Meic guayna khou Ravguangc tuang chuzaenghmei, neihlamei, nzianmei naimei sw diu. Asei aniu Ravguangc gaymei paan ruina aniu khang suaihiam kathanc, panty kathanc, nairi kathanc tiilou de the. Kumna asei hei luan ruhna pung tangmei RNBA Pastor Day ni the. Kumna aniu khang asei guest speaker gaymei ni naina bam e. Aniu rui sakhwang swmei khatni nzianmei Reverend Doctor Daisuak Panmei, Executive Director, New Hope Ministry International, Senior Pastor, Miami Baptist Church, Lagos Port, Indiana, USA khou rui gaychamv hei sw tow puni. Kumna katuang latku ruina gaengpouc nunc ta biuhmei sakhwang ti o. Kumna Bible text ruina Reymei Peter 5 tuang 2 khou rui 5 phau. Chulou thaylouna meic guayna suaihiamlou ncham khou. Kumna aniu tuang RNBA phwamling ruina October tarik 11 pumhmei thu, pastors nunc, kumta lauziu gaengpouc nunc tuang tingmik swlou khou twna dim duanloumei hei mpeyna kha gay e, kage nai e, khatni biu rap e twna kumna kakhat e. Heikumna aniu America khou hei thu, tingmik khat kaneina ramh nga October tuang bu pum hei, heikumna pastors nunc tuang tingmik bu the twna kumna louna observe ni swna bam tuang e. Kumna kara ta ai kakhat e. Aniu khang suang marammei ruina kaniw tuang pastor tei nzian diang tina ni twna ni kakhat e. Tiki thu aniu ruina nthukmei thu, loulou nimei thu, tingmik khat bam puni, bu khat bam puni. Mi tuang tingmik khatni bu ta khouna ramh nga kaniw ta thuanc kulou nimei, nzianlou nimei hei kaganv kathuic, hapta kathuic khatni tingkum khumna aniu hei nzianlou nina re, thuanc kulou nina re, bu layna kaniw khang hei kalum katin, katin, katinlou khang kage nai e twmei ta kumna salou ni the. Neihlamei salam rui RNBA ruina laengloumei luan 15 tangmei Pastor Day khou gulouna bam gaymei guayna tei Khrista zanc khou ruina thuanc riu e. Gayna bam gay khang e twna lwm e. Heikumna committee nunc ruina Reverend Pulei, nang seiluan hei Pastor Day khou parina thu raclou nuh pun tei cho twna thanna, khatni kaniw rui guest speaker khat swna rav ni rav saengmei nuh de twna sa rap tu khou thu ai hei kakhan kanei dat mak nga, mi tuang ganv hei kumna kazap rap tu tuang the. Heikumna aniu ruina thay e, aniu tuang nzianmei RNBA tuang phuamling hei tingkum tingkum khou mbu kuna bam e. Arui sw e twmei thu aniu tuang phuamling hei churches phaynei daw si tang bam khang di the twmei hei sw e. Ravguangc ta mpeyna kha thuanc ku e. Mi hei tabui rui thow rui cho tw thu, Kaipouc Ravguangc ruina nzianna suaihiamlou twna re. Kumna mbu layna aniu tuang pastors nunc, lauziu gaengpouc gaengpey nunc ruina lakhwan tingzin, hamh tei zingbangc kalaan, kaniw ruina Ravguangc tuang laupuk khou hei nzianmei tuang simrui, kadanmei tuang simrui hei lwm gutna, taanvlouna bammei pang khou ruina aniu tuang phuamling hei mbu kuna bam tuang e twmei ta kumna salou ni e. Heikumna nangniw ta Ravguangc zanc khou ruina thuanc kulou ni e. Tau hei RNBA tuang staff biak thangc rui khatni RNBA churches nac nunc hei zumei biak thangc rui, American Baptist Churches mbu layna Indiana, Kentucky khou bam gaymei churches nac nunc guayna biak thangc rui, akai kakhun biak thangc rui, abiak thangc rui, nangniw meic guayna tei, pastor guayna tei sei hei Khrista zanc khou thuanc ku e twmei hei salou ni e. Nangniw ruina taanvloumei tuang tei thu aniu muang sa ruina thuanc kulou ta tang ngam mak khe. Tiki thu thuanc ku the twmei latna hei ruina pianloumei swlou o twna kumna nangniw khou kumna greetings hei ti e. Heikumna aniu rui nzianmei pastors phanei dawmei guayna ru khou Ravguangc ruina suaihiam puna tiiloumei sw pu diu, nangniw khou pum gay rari gaymei, panty lungsingmei nai kan diu, nangniw kaikhunc khou neihla zaeng gaymei padikna nai kan diu, nangniw tuang phuamling khou kathay kaina nthaymei sw kan diu twmei hei, heikumna salou ni the. Heikumna aniu mathangc khou ta thu Ravguangc tuang lat hei, heikumna kathay kai khang sw khou, latku hei thu committee rui kumna tiilou bam the. Gaengpouh nunc guay na ti hei thuanc kulou tiu twmei tuang latku bangc khou aniu kathay khou, nthukmei Bible bam hei, reymei tuang Peter, reymei Peter, kadum 5, khatni kariang 2 khou rui na 5 ta kumna zauc cham khang sw khou, aniu rui na thay e. Jisu rui na katupma samei twmei kiu thu, kanac nunc swmei, heikumna maansei nana aniu swmei nunc ti hei lauziu le twna mpeyna kha kidaw e, kidaw katup e. Heikumna tabui sw twna kidaw ra bam tu cho twmei hei aniu thay khou tui de thu, lauziu hei tukum si tina cho twmei zauc khou, lauziu hei khouringh baihmei nunc khang swn si baihmei e. Heikiu thu tukum bo kaniw hei nsuan e, kaniw khou pumtan mak e, kaniw tuang ningting ni wat re, kalam kiu thu kaniw hei, kaniw tak si kapah thay mak e. Kaniw hei, kaniw kabiu nimei tei tabui cho twmei kaniw rana thay pa ngam mak e. Heikum tina lauziu ganv sa tu tunu makmei poison kummei tuang bang si tu lana balat sina theihmei nganvna ariu bammei ni ta ni kumna aniu thay e. Heikumna dui nthanmei tanamei ta kaniw ni thay dat mak khe. Heikumna kaniw tuang pum hei ni simrip tha ngam mak khe. Kaniw rana rui swn than ngam mak khe. Kaniw tuang hiu hei di ta maansei ganv khat rui tiap khang, tiam mak ge ta kaniw rana na swn than pa ngam mak ge. Heikumna kaniw hei, kaniw rana ta mpatlouna kai han guang dat khang tisw e ta khat sini guang dat thay ni tuang ram e. Amaan zinza ta ngam kani de kaniw hei. Mbu layna khouringh baihmei nunc na kaniw ti hei attack swna, apuan gu rap tu khou khang dat ngam mak ge kaniw hei. Mpeyna khan swan e. Hei kiu thu kum bo, khouringh baihmei kum kaniw ra tati tati run asang khang kaniw hei mak e. Kaniw ra hei aniu ti ti ni de. Kaniw hu hei zaucpui tei ni kalana pumtan mak e. Kaniw tuang kasei naimei ta ni pumtan mak. Kaniw baanc pa hei ni marammei ta siana anui anam khang ni pumtan mak. Kaniw hei maansei rui na apuan, khouringh baihmei rui apuan khang sw tei thu pakmei ram nga, pingmei rui kazana pakmei ram nga, ram baihmei mak khe. Kumna lauziu hei aniu thay e. Kaniw hei karara ke thu nthih la kai lana khat sini guang ku dat ngam mak nga. Hansai thu balat sina, heikumna thih la nga kumna kadatna kumna nzutna thei kamei ni nai e twmei ta kumna aniu thay e. Heikumna maansei kaganv khat rui na kaganv kathui titu tizanglou, kaniw ti hei kaniw pum simriaplouna swn than lana, gaenglouna, zaylouna, kai khou phungc guang dat mak ki ta kaniw rana ta mpatlou de thu, khat sini kaniw rana rui thu ring ngam makmei tuang khouringh khat e. Mi tei Ravguangc rui na maansei na nunc ti hei kamei rui na kidana kaganv kathui kumna sw bammei tuang e. Heikumna aniu rui na thay e, Isaia rui sini sa e, Ravguangc Jisu Khrista khou bam makmei nunc guay thu amaan kamei tuang lauziu kummei di the twna kumna Isaia rui ni sa e, Bible bam Bible khou ni sa e. Heikumna lauziu ti hei kaganv kathui gakloumei, gaengloumei pei pou kage nai twna Ravguangc rui na katuang lauziu kanac nunc guay ti hei ni gaengpou, gaengpei kage nai twna kaw patlouna, kaphaan swna gaenglou bam khang kage nai twna kaw patna bammei nai the. Hei kiu thu thow kupmei ta Ravguangc rui na kaw patlou bo, lauziu gaengpei gaengpou kaw tw the. Sei tuang Bible rui na salou e. Hei kiu thu church khou bam gaymei ganv sw ganv thau nunc ta Ravguangc tuang taanv khang kaw pat e. Hei kiu thu ganv sw ganv thau twmei lungc khou mpeyna kha maansei pandai rui nai. Hamei thu kasampuang a karou pei karou pou nunc ta na ram mak ge. Lwmmei panty khou nthukna tagut ngammei khatni minna lungc bammei nunc ti hei Ravguangc ruina kau pat re, ganv sw ganv thau tuang khou tei ching the. Heikumna, ta bumaengh tuang panty khou kapy kaga swna, nchamlou bammei, dinclou bammei kaguay hei ni kazauh the. Ganv khat ta na ramh mak ge, maansei gaysi tei, ganv sw ganv thau twna sa e. Heikumna tau hei, ganv saek zauc bam gaymei nunc tu, pastor la kummei ta thu, ai tu deacon ni ramh ma, leader ni ramh ma, ganv sw ganv thau ni ramh ma. Hei niw khang ravsuina raclou ti thu, kaniw hei king gay ta tu gay the, ai thu, padamei hapta khou ra, gut dat pun the, hun king dat pun the twna kakhan mak khatni nuh e, ta meic guayna khang, gaeng khang, saloumei lat de mi hei. Aniu meic guayna ching de twna sa twna kai plak e. Kalam kiu thu, nang hei pui khatni pu khat swna, meicpouc meicpey khat swna, nang taw nang nac nai kan e ti thu, nang ruina maansei ganv khat ti hei zaylou, nchamlou, nuhmei pumc khat sw e ti thu, nang hei ni lauziu gaenghpouc gaenghpey khat de twna kumna loulou khang kage nai e. Nang hei meicsai lu meicsai bungc khat swna, kapu lau kanei kapouc swna, maansei ganv khat tei nchamlou nuhmei, zaylou nuhmei pumc khat sw e ti thu, nang hei ni gaenghpouc gaenghpey khat re twmei ta aniu thaylou kho. Heikumna, gaenghpey gaenghpouc tuang thouc dai liammei thu kalou sa kumna, Ravguangc tuang lauziu nunc ti hei, tii tu tii zaenglou khang kage nai the. Kaniw tuang pumc hei simriap thayna lungc kaniw khang nchamlou khang kage nai. Simei tabui cho, gaymei tabui cho twmei hei dincloumei hei aniu tuang thouc dai liammei the. Kaneimei khou ruina, aniu ruina, kaniw ti hei, chumhmei chaeng khou, ringhmei chaeng khou, zayloumei tei aniu tuang thouc dai liammei the. Zayloumei twmei kiu, hu khou bam lana zay khang the. Thei khou bam lana, thei khou, lauziu nac nunc guayna thei khou dinglou lana, nchumhmei chaeng ni latmei chaeng sa zauc khou twna hei kapumc gay linglingmei lauziu tei hei puan thau lana, hu khou tidungclouna, tat tho twna, tat lana, lauziu hei han guang dat ri the, nchumhmei chaeng tei na the. Han guang dat mak nga kalanv kaluna khou kahuina thei kani tu latmei chaeng tei na the, mi chaeng tu tat nuh mak khe. Han guang dat, datmei tuang chaeng khou tat ni the twmei tuang leader, heikumna ta pastor, ramhmei ta gaenghpouc gaenghpey sw nuh mak khe tw tuang the Ravguangc ruina. Hu khou nang kahak rui tagu lana zay khang kage nai tu e. Kisa kam kumna, hu khou ruina zaylou tu the twna, aniu hei, hei niw le, thay than mak khe ai ne, kabau karih than mak khe, nchumh ni lat cho tabui than mak khe chaeng hei, ring nimei chaeng ni, thei nimei chaeng ni, kalanv kalu nimei chaeng ni, tabui cho twmei thay than mak khe ki thu, thei puni ring puni aniu, tan cham zauc gut khou ni twna, swmei za ta ni ramh mak ge Ravguangc rui kahawmei. Ravguangc rui kahawmei thu, nang ruina thay than chik, mi chaeng hei tu suai ta zan mak khe, mi hei nchumhmei di the, ringhmei chaeng di the, kalanv kalu dan tuang mak khe, amaan dan nuh mak khe twmei tei nang thay than chik theng a, lauziu nac nunc guay ti hei gaeng a zay o tw tuang e. Hei kiu thu takumhmei thay ni na tw ta, Ravguangc tuang lat hei kathay ni the. Meic nunc khang suang si, kathay hian gu ni the. Heikumna, kathaymei na ramh mak nga, Ravguangc le twna, alam tan tana, Poubauhmei le, aniu rui tagu nimei chaeng hei nchumhmei chaeng dei cho, ringhmei chaeng dei cho, twna than lana, kazaeng lou lana, than chik theng a thay pw khou ruina, lauziu nunc guay tei aniu zay khang kage nai e twna Ravguangc ruina salou e. Mi tei aniu tuang thouc dai liangmei khat kanei the. Hei kiu thu, Ravguangc tuang lauziu gaenghpouc gaenghpey kiu, nthuihmei khou aniu taanc pat ngam khou tei takumh nina tw thei, asei tuang Bible khou ruina kamung kathumh tiilou e. Hei kiu thu tabui kum bo, reyliangmei khou hei, aniu hei, lauziu gaenghpouc gaenghpey kau pulou mi hei, neihla neihla aniu chwn khou rui pat rana, kahaw kasian lana, ai taanc ni the twmei tuang chwn tei, taanc nimei tuang chwn naina taanc o tu e. Heikumh mak nga, taanc zih zihna kha, meic rammei ruina namphu khou rui phulou puna, upaymei nga taanc bam di the twmei ta thu, khat sini guang tang mak khe tu e. Heikumna Ravguangc rui kahawmei thu, nang ruina, nang tuang chwn khou rui taanc nimei tuang chwn hei pat mak nga, taanc zihna, meic rammei rui phulou pui tei thu, taanc makmei rui gay de tu e. Taanc mak nga bammei tuang panty hei ruina suaihiam gayna laa tow puni de. Kalam kiu thu nang ruina taanc zih zihna, gaenghpouc gaenghpey ki sw lana bammei tei thu, gaenghpouc gaenghpey khat sw lana nang bumaengc kahak se amaan nuh e. Heikum twna, Ravguangc ruina kahawmei twmei thu, meic rana mei tuang chwn khou ruina kahaw kasianna, Taanv nimei tuang chwn hei naina taanv khang kage nai e tw e. Neih khat luan ta ai pary khat chu e, Chandel naek thangc rou khwang the, nam thiam maimei khou, maansei khat ti hei, kailuangc khou meic maek hei twna pastor phungclou tho twna nam phu khou phungclou zat hei. Kamei hei kaliang the tw e, ai phungc zi, nei phungc zi, ai phungc ngam mak ge tw e. Sa de tw e. Tiki thu, upai maek hei nang rap mak nuh mak khe twna nam phu khou ruina phungclou the tw e. Kum twmei thu kamei hei phungc zi zina phungc ra twmei thu, kalungning kachwnmei thu maek khe. Kalungning e thu church lauziu nunc khang gulou dam khe. Kalungning gutloumei twmei thu rey khou kamei taanc guangmei, kamei rui kahawmei, chwnmei, katuang lau puk ta, lau taanmei khat swna kamei hei lau khou na kha kachwn ta nai the, kalung gulou the. Heikumna kamei hei lau taanna neih khat thu lau zip ta the tw e. Lau zip tana bam khou kakum kaganv ni thay dam khe, tabui timik cho ni thay dam khe tw e. How Sunday kha khou hei chowkidar pu hei pastor ta how timei hei, kai timei kau timei thu nuh plak khe twna, katuang lau puk church ruina du hak ra makmei za the. Chowkidar kaina, hei pastor le, aniu tuang church service kahow za pun the kai twna, o, kum ding ni, sei Sunday ni nga twna, kaphay bang khiuna kamei pa guang the tw e. Pa guang rap tu khou thu church khou hei kamei gut tang rap tu kamei rau nimei ganv hei ni kai sa rap, pulpit khou gu ding rap, pary ni chamdan dam mak khe do, rau khang ni maek khe do, rau mak khe ta thu nuh mak khou twna twmei thu kamei hei lau khou kamei ruina kaina talou kamei katuang progress report na khat tiilouna taanv kan e tw e. Nzianmei nunc guay le hei the. Aniu ruina taanv nimei tuang chwn pha lana taanv mak khe ti thu, nam phu ruina maramei rui swlou pu the twna swlou e ti thu, mi tuang taanv hei thu khat sini taanv thuy ngam mak ge, Ravguangc ruina kahaw mak ge. Mi ta mbu layna aniu khang ni gaeng mak ge. Taanv makmei rui gaeng e twna Ravguangc ruina kumna katiulou tuang the. Kaneimei khou aniu ruina thay nimei twmei thu, Ravguangc tuang lauziu nunc guay tei hei alauziu e twna, nang tuang e twna khat si kakhan nuh mak khe tw e. Khatni nang hei kaipouc e twmei tuang lungning hei nai nuh mak ge tw e. Kalam kiu thu, lauziu hei Ravguangc ruina nzianna, karana katuang zei ruina liuloumei lauziu nunc the. Kum twna kamei hei mpeyna kha kadan e, nzian e. Heikumna mi tuang lauziu kamei hei tau thu aniu le twna bam mak khe, tingkauh thangc aniu khang bam kasiamh ta kan the. Ai bam makmei thei khou, nangniw ruina zauc sinlou o, atuang lauziu hei tw tuang de. Ravguangc hei ruina lauziu gaengpouc daic liangmei de. Aniu rap mak ge. Aniu tuang lauziu ni rap mak ge twmei hei aniu nthan thiak thena thay kage nai e. Tiki gaanvsaekc e thu, Ravguangc ta challenge sw lana, kaniw rana ra kaniw kaipouc de, hei lauziu hei atuang de twna Ravguangc tuang lauziu tei si howlouna katuang sw lana kaipouc swna lungc mak gaymei azuh ni nai e. Mi tei thu Ravguangc rui khat sini chwn mak ge. Lauziu gaengpouc gaengpei swna kaniw tuang bumaeng se amaan kanimei nunc e, mi nunc tei kaniw thiak ta ni de, ai rui samei piu ni de twna kha sana ta mak gaymei authoritative swna dictatorship swna sw bammei tei thu nuh mak khe. Tiki sansina nganv heikumhmei ni azuh naina bam the. Kadai sina tau hei cult swmei Christian zanc phu thu phungc tiki kaniw rana kaniw ningthau swna sw bam gaymei, gaengpei gaengpouc hei mpeyna kha nai e, aniu chiksin khang nai e. Hei kiu thu China pi hang ruina the Eastern Lightning tw e. Heikum e thei Church of Almighty God twna kaniw phuam hei kau lana, Ravguangc tuang lauziu guay tei how lana kaniw tuang sw lana, kaniw ruina kaipouc sw lana, heikumna sw mak gaymei ni azuh nai the. Poubauhmei Jisu Khrista hei han guang dat the, kai dat the, seiluan tuang gaymei tuang pumc khou rap ngan twmei pumc khou kailou the, guang bam the. Akhou lwm tho, athiak ta tho twmei tuang hei mpeyna kha dincna bam e. Aniu Nruangmei nac nunc guayna chabu nunc ta sini azuh ta how guanna kaniw rui sinsw bammei ta ni sw e. Mi guay hei nthiammeipu Seitaan ruina Ravguangc ta challenge swna, Ravguangc kumna kamei ni kaipouc sw ne twmei tuang chwn hei naimei nunc e. Mi tei aniu chiksin khang nai e. Mi tuang tiilou bammei tuang lauziu hei atuang rap mak ge, Poubauhmei Jisu tuang e. Ai hei kakaipouc rap mak ge, Poubauhmei de twmei thu than tik thena thayna aniu taanv gu khang kage nai e twmei ta salou ni e. Apu ruina aniu alaumei dau katup masa bammei la kha nai. Hei kiu thu, nangniw ruina meic rammei tuang puatchei hei nsu guang e thei, Nangniw rana nangniw tuang puat chai khang sung se, chiksin diang o, nzianna piu o. Heikumna tii han dammei ganv khou nang rui na loumei khang sung se, kalun gaymei na ni halou dat khang sw o twna mpeyna kha kamei katupna sa e. Tiki thu, chu chuna piu ti makmei thu ai zauc si hakmei ganv ni kumna ariu e. Hei kiu thu kum bo, neih khalun hei, meic guang kha pu khou rui na, ai taanv kage naimei zaeng khou rui na, motorcycle, Yamaha RX 100 khang the, ningtow de. Hei ta ai nsu ni the twna than the. Thanna kamei hei neihla neihlana tiilou pu e. Mei nung ta tingriu the, kum ti saeng hei bi tian Tamenglong khou ai hei thauna kumna tat the. Kabam gay si talou the, ai ningmei thung the, taanv nimei taanv tanglou the. Tingzin kai dana, ai hei khiu si khiulou dam mak khe. Thau kamei rui lou kamei ru khou tini haplou dam mak khe. Kumna guang a katunlou rui ma thungc ku the twna halou dat the. Hei kiu, bu khat tang ni, bu nei tang ni, ai kage na hak dana gut ta the. Nei dat khang. Gut datmei nungc kiu thu kakaipouc bam mak khe. Kakaipuina kha bam khwan e, mi nungc tei. Heikumna kakaipui rui sa e, o, kakaipouc bam mak ge, sei thu, ki kakaipouc bam sini, tii dat pw lak khe da. Kamei na khanungc nang tiilou dat nungc tei, kaning summei na gari khiu khiuna, gari si khiulou mak ge na mi na ha. Thau si halou dat mak ge ne twna. Nei khang guang dat pui ta thu khat si tii dat mak khe na, rav bammei ta ai chu the twna. Kanow rui sa pw khou, mei zak zak na, ai hei han dat kamei ta ningtow e. Nzianmei nunc guay le, Ravguangc rui na hei di nzianna kazei rui na liuloumei tuang lauziu nunc ti hei, aniu rui na swzin swzana nzianmei tuang taanv talou mak nga, kadanloumei tuang taanv ta mak nga, chumna kha swzin swzalou e tei thu, aniu tuang tiilou bammei tuang taanv hei kamei kaganvna nuang kani de. Nang ta ata khat si tei piulou dat ni tuang ram mak ge twmei ta kumna salou ni e. Kamei rui na piulou taanv sini cha ai tu phungc ni di pastor sw bam kani de tw bam sini, kathay khat si di nthay dat lani ministry di the. Kummei zaeng khou rui na, mpeyna kan thuk e, mi tuang lauziu hei alauziu ram mak ge, ai hei kaipouc ram mak ge twmei tuang lungning chwn hei thu aniu naina naina, gaengpouc gaengpei hei tuang taanv hei lungning guna taanv gu khou twmei salou ni e. Kumna khamh chuimei ganv khou kamei rui kum salou e, sei tuang chiam khou rui salou e twmei thu, syan dui syan lan tei tiilou bammei tuang taanv, gaengpouc gaengpei ta suang nzian riu tu e. Syan dui tei nzian diang riu tu e. Khabi sa ta, Ravguangc Jisu Khrista ta suang syan dui tei ningthuk riu, nzian riu tw tuang the. Kalam kiu thu, kaipouc kanei tei hei nang simrui sw nuh mak ge, akhat tei nzian diang puni, khat ta karaeng diang puni. Heikummei zaeng khou rui na, nzian e ti tei thu ata na khat kumna nzian o twna Ravguangc rui na Jisu Khrista rui salou e. Hei tu kumna, nang khang tiilou bammei, nang ta kau patloumei, gaengpouc gaengpei kau, mei ta khang suang syan tei nzian thuk riu twna kumna sa e. Tiki tu mi tuang latkaeng khou rui na, maansei mpeyna kha ninglan hei thaylan the. Hei kiu thu kum bo, sua, chu hei nangniw ne, pastor nunc tu syan si tii bam si nuh e ta, Ravguangc rui ni tiilou kani de. Ravguangc tuang latlu sa suan bam gaymei khang tu syan tii bam khang mak ge, Ravguangc rui tiilou kani de twmei kumna gayna sa bammei tei chu the. Tiki thu aniu rui na thay e. Ravguangc rui na sei saloumei tuang siam hei kum mak ge. Tii riuna ni sa mak ge, tii riu o, lou riuna ni sa mak ge. Tiki thu kadat dik ding a, Ravguangc rui samei tu tii ni di the tw tuang the, tii o. Tiki thu nang lou nimeipu hei lou lana, syan ta kahaw ra, nang tuang taanv ta kasuang si, syan ta kahaw, kasyan ding riu, syan ta nzian ding riu tw tuang de, suang tw tuang de si. Tii tiu tw tuang de, Ravguangc rui na thu. Kamei rui na sa e, taanvmeipu, taanvmeipui tu kaphi nai ni di de twna Bible rui na kaina sa e. Heikumna Bible rui na kadai swna Paul rui na kum sa e. Gospel twmei thu gaychamv dinhmei nunc khang thu gaychamv rui na kaphi hei tiina zuak nina rey tu e. Hei tuang bo kiu thu tabui kum bo. Gospel dinhmei nunc thu gospel rui na kaphi zauh khang twmei thu, gospel dinclou twna lat tow lana, Ravguangc nac nunc swmei nunc rui na, Ravguangc tuang latpu khou taanv taanc mak gaymei, taw gaengpouc gaengpei nunc khang hei tii nimei thau the, nangniw rui tii ni de tw tuang the. Kala tei sa kumna kumna khan sa thu, hei niw tu tii bammei si nuh de, Ravguangc rui na tiilou pun de tw bammei tei nchumh de. Tiki khou twna rui taanv nuh mak ge. zauc kei da khou Ravguangc rui na takumhmei thiak khou rui na tiilou nina tw e thu, nang khou nai the, akhou. Ravguangc na khat swna nang ai hei Ravguangc baanv the, Ravguangc muang the, Ravguangc phay the. Ravguangc rui aniu khang kabam kasiamh ta kamei thei the, kaphaan swna aniu rui na sa ni the, kaphaan swna aniu taanv ni the, tiipat ni the. Aniu khou ramh guayna nai tuang the. Ravguangc rui na maansei ganv khat tuang ravsuai dawloumei twmei hei nang ai khou rui na dawlou tuang de. Nzianmei nunc guay le, Ravguangc na khat swna aniu hei tiipat ni di the. Lat gay, lu gay, machuangloumei lat hei ni aniu rui kaina sa pat ni the. Nkhaloumei tuang taanv hei ni aniu phay rui na kam patna taanv pat ni the. Aniu tuang pastor khang Ravguangc rui tiilou nimei twmei kiu nang rui tiipat ni di the. Nang rui tiipat mak nga thow rui tiipat ni cho? Rav ta thay makmei nunc rui ta tii dat mak khe. Ravguangc na nunc rui na tii ni the twmei thu aniu that thik thing a thay khou twmei hei kumna salou ni e. Ai rui na 2018-19 khou kaipak khou pastor kabam baih baih khou bammei nunc guayna kai khou ai tarualou e. Ai, meic diu si e, meic zaeng si e. Ganvsaekc kai thu, phou tariu riu, dui zauc tara ra bam gaymei sini, tingzauna bam gaymei ni nai e. Nkham khou ai chu de re, twmei thu, kaniw nac nunc hei private tuang school khou si ku ngam mak khe na, baih tuang ku bam gay e twna sa e. Uniform liu khang ni mak khe, syan dui ni mak khe, si hakmei tuang lulung khou lung bam e. Ai, hei ta zauc rap ta khou thu mei lungning mpeyna kha kabei e. Mi tei akhang angak diangmei twmei thu, Ravguangc ta thaymei nunc the twna, Ravguangc na nunc the twna bam gaymei khatni Christianmei tuang town the twna bam gaymei bam khou kiu, kaniw tuang gaengpouc gaengpey nunc rui na titu tizaenglou, gaenglou, nzianmei lat sa salou, kadanlou bammei nunc ti hei khat sini zauclou mak tuang. Kaniw hei IAS officer, minister, MLA, doctor, IPS, contractor thamv hei chu ti hei bumaengh tuang taktu ti dau, nzianmei tuang taanv hei talou, kadanlou tw bammei nunc ti hei, hei ti swan chamei tuang lulung khou lungc bammei ta si howna how makmei thiak sw, lungcham zu zuna lungc bammei hei akhang angak liangmei the. Tiki ai salou ni e. Hei nunc, pastors nunc hei ariumei ganv khou, kaniw hei ryanramei tuang zaukuan khat si how bam e. Nui rim rim pianmei tuang lwn cha, neihla zaeng gaymei tuang lwn cha tei lialou pu e. Heikumna kaniw tuang zaukuan tha ai khat si amuh zat lak e. Heikumna Ravguangc zanc khou rui na ai thungc ku bam e. Nangniw rui na ryanra tingduangmei tei amuhlou lana, ganv kau kamei zauc lianloumei, lungc lianloumei khang tei Ravguangc zanc khou rui thungc ku e. Akhang pumtan peyna kalou taw e. Encourage peyna kam thang e. Nangniw khang thu alung ai dam mak khe. Ai nangniw khou remind swlou ni e. Nangniw khang thu Poubauhmei Ravguangc Jisu Khrista rui kaso dalak nimei tuang rikmei pi rui na hei chamdanvna bam e. Nangniw rui na ryanra tingduangmei tei thay mak nga, neihloumei zauc kum lialoumei tei amuh mak ge. Heikumhmei tuang gaymei tuang lialoumei hei charynmei Ravguangc zauzian paan khou the. Thuanc ku e, thuanc ku e. Tiki alung gaymei twmei, alung katumei twmei thu, nang ai Ravguangc na khat swna lungc lana, Ravguangc phay khatni Ravguangc baanv, Ravguangc khwan swna lungc ngam mak nga, lungc mak nga bam gaymei ti hei akhang alung katuk lemei e. Aniu tuang gaengpouc gaengpey nunc rui na hei ti kai kamei tuang lulung khou lungc bam sini, thay mak nga, thay mak ti swna lungc cham ngam ma, nuina lungc bam gaymei hei akhang angak lemei e. Nzianmei nunc guay le, aniu mik rap pat khou, sei khou rui thayna Ravguangc tuang baanv kani sw khou tiipatlou khou, gaymei lat sa hei ni mbuna sa khou, heikumna Ravguangc na ling kiu aniu swna mik rap patna taw khou twmei hei kum karihlou ni e. America tuang lam khou hei sa pui tei nangniw thu America thu bai de ne, aniu tuang context bai de twna gayna sa rap e tiki, ai salou ni e. Nangniw rui na pa bammei tuang Bible hei aniu ni pa bam tuang de. Nangniw rui na kalum bammei tuang Ravguangc Jisu Khrista hei ni akhatna de. Ravguangc na nang swna aniu akhatna de. Tiki, aniu tuang Christian tuang lulung khou thu, mpeyna kakhiannamei tuang how pat e. Hei kiu thu akum bo. Agay hei tingkum chanei tachat hu thangc guang rey khou, agay gari hei daih mak khe nthiammei nai e. Heikumna mi ti hei ganv khatpu hei zauc lana, kalung khou Ravguangc rui kasuloumei za the. Zaeng nai khat twmei thu October bu, sei kummei bu khou hei, kamei rui na gari hei kathan thik thimei thu ramh khe tiki, kathan hak, khang thu ai hakmei gari de. Dai dai diang the. Kamei rui na guang a chabi si lana pastor le, mi hei nang khang the. Nang kai kakhun khang kage naimei ta howna, nang piu thau twna salou pu e. Hei ganv khou ta ai thungc ku the twna laalou e tiki thu ai rui kakhan e. Hei, heipu thu nai lana khwan hei na kakhang thu gari padeih panguh nai bam lana khwan de. Akhang thu gay ha bam sini kakhang thu hei siliangmei, kapou lan ti khang de twna ai latna kakhatlou bam khwan e. Heikumna neih khat thu kamei hei ravkai khou thow guang de re gari. Kamei rui na thow guangmei gari hei zauc pu tiki, anga gay twmei thu atuang gari khang sung sin thiam e. Heikumna katuang gari hei karan karan, katuang machu si ku kahow tuang. Heikumna ara angak lang a, tabui swna nang tuang gari dai diakmei gay diakmei akhang tiilouna heikumhmei nang pi bammei tho twna thanlou tiki, kamei rui na akhou daw pu e. E, pastor le akhang thu hei kage nai rap sa rapmei di the. Ai thu anow ni, kaipouc Ravguangc daeng thangc tahu ta kan the. Ana nunc guay hei ni daina kabam kabam ta ngam kan the. Arana di the. Akhang thu heikumhmei gari ta kage mak khe. Kai khou kumna lou bam di the. Heikumna nang rui na aniu khang nzianmei tuang taanv talou bammei, kadanlou bammei hei, hei tuang puat kat hei biumei tuang ramh mak khe. Tiki thu hei hei piu chuyna piulou tho, neihlou neihlouna piulou tho. Nang kai thu family hei dai timei thu, gari daihmei kage nai e twna ai ning patna kumna tiilou tuang e twna salou pu e. Saren e, anga e, arana ai kata ninglatloumei ta ni, liamlaina tii bam khang di ta, twna bammei tei hei, arana adiu sina Ravguangc khou kuaklou khang nai dat kamei tuang mung e nai the. Nzianmei nunc guay le, ai rui na, khatni akai kakhun rui na, Poubauhmei le, akai gari damaimei thu kage nai e twna huayneylou bammei tei, Ravguangc rui dawlou e. Mi tuang pu hei rui na, Ravguangc na khat swna, Poubauhmei ai nang baanc sw ni the, nang khwan sw ni the, ata piulou o twna Ravguangc khou naimei ganv khou Ravguangc rui na kata kachulou lana, Ravguangc rui na atuang ravsuai tei meipu rui na dawlou tuang e. Nzianmei nunc guay le, maansei ganv khat tuang ravsuai hei nang ai rui daw tuang de. Ravguangc rui na thu kaina kamei rui na sw dam khe, kamei bam mak khe. Aniu rui na kakhin swna tat ni di the, tii ni the, sa ni di the, twmei hei mbu layna aniu thaylou kho. Heikumna America khou hei churches guayna rui na pastors nunc khang thu tulop tiimei ganv khou hei bang thu kai nuh mak khe. Hei ru thu nangniw rui tii ni nimei kam tii nuh e. Heikumna hei bang kai kani tei thu, full time pastor twna kaw dat nuh mak khe. Bivocational twna kaw ni di the twmei tuang hei riatlou gay twmei thu, pastor nunc guay hei America khou hei, taw hei tulop phangmei pang khou thu, phang gaymei nunc khou ni kumna sing a bam e. Heikum twmei thu pastor khat swna kaniw rui na ni, swan chamei nunc, lungcsimei nunc, meipui nunc khang kummei tei mission khang pu tii ni nimei ganv khou ni kaniw rui ni tii ngam ma. Nangniw rui na meic nunc rui na tiimei chaeng tiimei kumna kaniw rui ni tii ngam ma. Heikumna lungc bam gay e. Tiimei tuang ram gay ta ni kaniw hei, laatowna neihlouna pian thayna bam e. Tii patmei tuang suaihiammei ni pastor nunc hei ni kadam hei laatowna suaihiam laatowna bam e. Nzianmei nunc guay le, mei tei kailung thangc bam gaymei nunc guay thu laatow nga bam e. Kaniw ni tii pat ni de tiki mak twmei thu tii pat ngam mak khe. Tii patmei tuang suaihiam nai e twmei kaniw ni thay e. Laatow ni e heikumhmei tuang suaihiam guay ne. Tiki kaniw khang tiguang ti mak thu mak twmei thu mi tuang suaihiam ta ni laatow nga bam gay e. Nzianmei nunc guay le, pastor nunc, gaengpouc gaengpey nunc khang aniu rui tiipat tina, aniu khang ama nimei twmei thu khat sini mak khe. Gaeng tu rana, gaeng tu rana puni di the. Kaniw rui na ni sa kamei kumna tiipatmei tuang ram gay tei ni kaniw thay pan the. Tiipatmei tuang suaihiam ta ni laatowmei the. Mbu layna kaniw khou naimei kam sak tei, nzianmei tuang taanv hei ni mbuna talou pan the nang khou, akhou. Kadanmei tuang taanv hei ni mbuna talou pan the. Taanv ngam ma talou pan e. Gay tw rana phuamling hei mbu ku pun the, society mbu ku pun the, kaikhunc hei neihlou pun the. Ramh guayna gay khang rana de. Heikumhmei zaeng asei hei Pastor Day luan 15 RNBA rui na laengloumei tuang tingmik khou hei kariatlou khou twmei thu, church akhat swna tii bammei tuang chaeng khang sung se tihianmei lou khou twmei hei nzianlouna Ravguangc zaeng khou rui na ai zaenghuay e. Mi tuang hei kariatlou khou twna ai zaenghuaylou ni e. Aniu rui na charai khat swna, ai ni Ravguangc na khat swna, tiipatmei hei Ravguangc tuang na khat swna kabaanc swna ai hei tiipatmei khou mbu ni the twmei tuang hei kariatlou khou, Ravguangc tuang mung swna ai hei lat gay, lu gay khatni machuangloumei tuang lat hei mbuna sa ni the twmei tuang hei kariatlou khou twmei hei ai kumna salou ni e. Thowkumhmei ganvsaekc thu, nam ganvsaekc khou thu tiipat nina, tiipat nimei chwn nai bam sini upai maeng a nai bam gaymei ni nai e. Mi nunc tei nzianlouna, asei hei nangniw tuang pastor ta kaulouna salou o twmei thu, nzianmei pastor le, aniu rui nang khang tii bammei hei thu biu mahak the, saruk ruh chui haplou nuhmei tuang ding e. Tii nimei tuang chwn hei ni mpeyna kha nai e tiki thu aniu tuang phi bam rui nuh mak kha the. Hei ta nu thu thaylou o, nang tuang pou hei aniu phungc bam e twmei thaylou o. Nang tuang taanv phi hei thu hei na ramh mak khe, saruk ruh chui tiilou ti sini biu mak ge twmei tuang lat sa hei salou o. Ravguangc rui na chwnmei neih khat ramh mak na khat thu aniu ni meic rammei kumna tii tang khang karam puni de twmei tuang lat sa hei asei hei nangniw tuang pastor khou lat sa na sini salou tiu twmei hei kumna salou ni the. Ravguangc rui na kahawmei twmei thu aniu hei khat khat tei nzianmei tuang taanv, kadanmei tuang taanv hei niamhmei le kazauhna taanvmei ta kahaw e. Aniu simrui tuang taanv hei niamh keyna talou khou, khatni aniu rui na liu key lana kaniw tuang lat sa hei aniu hei nking lana piu khou, khat le khat ta chakhwang champou lat gay hei sa lana machuanglou lana nzianmei rui na ngamlouna Ravguangc kei ta masan nzianmei rui na ngamlouna chakhwang champou swna lungc bam khou twmei hei salouna tang kan ni the. Aniu rui na ariu ta masan Ravguangc rui na lamluiloumei sw pu diu. Mi tuang platform khou thu ai u dat plak khe, tiki New Hope Ministry International tuang YouTube channel khatni Facebook khou gu ri the aniu hapta pum alam bam nuh e. Kumna aniu riu ta masan sai tuang lat khatni kalu rui na aniu tuang phay kam chaeng kam kathuicna khou zayloumei riu swna zaylou pu di tho twmei hei salouna tang kan the. Amen.